Ministériu Públiku daudaun ne'e hala'o hela inspesaun ba prokuradór na'in-haat ne'ebé mak konklui ona servisu durante tinan haat hodi submete ba prokuradór primeira no segundu klase. Ba jornalista sira, foin remata enkontru Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, segunda horisehik, Prokuradór Jerál Repúblika José Ximenes dehan, inspesaun ba prokuradór na'in-haat ne'ebé kompleta ona tinan haat servisu atu bele promove ba primeiru no segundu klase. Prosesu inspesaun ba prokuradór na'in-haat ne'ebé kompleta ona tinan haat servisu i submete ba inspesaun para bele promove ba primeira klase, segunda klase ba primeira klase. Prosesu hahú tiha ona ba osan. I servisu inspesaun sira komesa ba lokál, recolhedor dadus ba prokuradór sira-nian. I depois fim, to'o másimu, to'o maiu hanesan ne'e, ita iha ona rezultadu ba servisu inspesaun sira-nian. Líder Ministériu Públiku ne'e mós informa ba Prezidente Repúblika kona-ba atividades Ministériu Públiku durante fulan Fevereiru to'o ohin loron. Natalino Costa, STL News.